Lawyer ni bo, one ni che ni chende. Anomali coming in the bo, one ni che ni chende. Yo, what's up guys? My name is Mlenga and I make YouTube content. If you're new to my channel, please hit the subscribe button below, and if you're a returning subscriber, then welcome back. In today's video, I'll be reacting to another Zakado the Boxer video. Well, this is a try not to laugh challenge, and I haven't done a Zakado big Zakado video. Oh my god, I can't talk in such a long time. I'm really excited. I've never gone a full Zakado video without laughing. So hey, I don't know guys, don't expect too much. At the end of the day, guys, these guys are funny and you know what to expect. They're hilarious. I'm already giggling, but anyway, let's go. I have my serious face on now. Without further ado, let's get into it. By the way, the title of the video is Job Interview, in brackets, Poncho Employing. Let's get it. Okay. Achano we mwana olaga. Washira mfwani? Sacho, ndefu ndo njireko pali TVTC. Ni college hiyo. Technical and Vocational Teachers College. Technical. Kurwansha. Na sasa ngana balembe chipampa job bon opportunity. So, nachita kuna employment. No kwisasa ngati nchi company cha kwa Poncho. I'm very much disappointment. No kusambo kunjipisha ma interviews ya ma question. Kanshi balefu afya abantu bapa TVTC. Nomba ino tinatasha na apply pa TVTC. Kule afe kulwansha, mshahara rodi. Wafe in person parapene wa hachita apply. Nangu wachita fe download the application form pari website. I'm used to the mandem advertising, but I'm used to them advertising at the end of the video. This is a bit new for me, you know what I mean? I almost laughed there in the beginning, but I didn't. So I'm this far into the video, guys, without laughing. Just clap for me, guys. It's an achievement. Let's go. Yabo. So if you are under now, stop apply apa pen. Nomba unkwe vya tiki. Come in. What can we do for you? Ba president. Madam. Leke nala mchita interview ne mwini oyu. Ni client wandi. Tumiafwirisheko mkwai. Burwere nshi murwere. Awe te burwere. Nchile kufya nchito kuma interview. Burwere obwine ba mwata in the world. Uburofwa. Murumendo warishiwa in the world. Tabapontere ngwena boko shanta iri mukamana in the world. Narikwebera tinsara ikakureta kuri ine. Ooh. Guys. Okay. Okay. That's me trying to keep in the laughter, guys. This is so difficult. If I go a full video without laughing, you all have to pay me or something, guys. These guys are hilarious, fam. I'm going to set a record. Today I'm doing it. I'm not going to laugh. Let's go. Oro imagine ne kafe charo chonse ne one day changed in the world mm. Mbondodongi. Yashani wakamba. So at least kurunshi mwaireko mkwai Pambunju Mutonyo Techniques University. Ha. Awe mwalijoba sana nomba ninkwata kofe tuma questions. Utwe nanga mwapita fe in the world nisha control kenchito mwaingira. Twebe niko ichilenga kapentano lubalalanga mwalila pamo ukuluka. Iyo subject nshariko. Madam ba HR tobesheni hapo mkwai. Ngafire ba madam bali bali palya nabakwata 1 kilo ya nama. Mala mupsi yanga ngafwaika pakutila benge kutamkwai. Gani breakfast kuti bali free plates. Gani mugaye wa yapa iwa na chigumbwira bena balabika muna tute. Tibali afi wanu. Umwana kashuwa embafire wenge bati kutali mugayiwa. Madam tobesheni mkwai. Okay, ngecha tendekelepo. Peli ni nenkoko in the world, chinshi mkwai. Dini? Tawakwata Ngecha bikile irini nchinshi. Tenkoko mkwai. Awe, awe, Zexi. Huh. No, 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 guys, this is not fair. I think I just have to stop doing this try not to laugh challenges to Zakado because it will never work, fam. These guys are hilarious. Lord Jesus. Okay, anyway, I've laughed. It's finished. Let's just continue. Ichambire po ni nkoko. Uri chikopo sana, ngo mwafumine nkoko ni mwisa te mwirini. Ni munkoko imbi nankwe. Madamu kunakabila ka ex pepe pala lyakwe mukwai. Mulumendo nshakupite na mumbali pano kwati tapali space yobe mukwai kwanapesula. Tulekabila aba pa TVTC. And the thing that's making me laugh is Poncho is so calm. He's so relaxed when asking these questions. Like he's doing something sensible. Awe mukwai shan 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 shani tulekabila basha my nigga. Ah, I can't with these guys. Nah. Abakweteko ka diploma na ka bachelor filya abafumine kulwansha mukwai in the world. Efe naendeleko naelesa cho. So ba TVTC ma courses nshi bakwete? They have degree and diploma programs in business studies with education, designer and technology with education, mathematics and sciences, teaching methodology. Kuti balikwatana degree and diploma in English in civic education with guidance, Diploma. counseling. Fun fact, my dad actually went to TVTC. Shout out, big man. Fun fact. As well as civic education. They have also diploma in ICT with education. Amakosi mba amachala katapa TVTC. Oh, so naina chiti bansomesha nachita ku apply. Entry requirement ni 5 O levels or better. 5 credits. Mwalikwataka 5 credits bachibweko. Nalikwata. Nomba pashota fi 1 mark. Ngatawakwata ni nshikano fe bala bakwe bati balisambirira kwa ma teachers. Bako ebo bena kuba ma exemption. Ninshule mbululeko fye. Oh, so nomba nishintekile ambalisa. December 2020 aba distance learning. Balabako batu balabomba mu December intake nishamba. All full time for school leavers January intake. TVTC achikatai. Kaba kambikira kona nguno 1 mark. Okay, that was another Zakado the Boxer video, and as usual, I failed the try not to laugh challenge, but I went more than halfway through the video without laughing, so it's an improvement. I'm getting somewhere, don't you think? But anyway, I will leave a link to the original video down below. If there's any video that you would want me to watch, check out, just, react to a music video, a Zambian video, whatever it is, fam, just leave it in the comment section down below and I will react to it. Thanks for watching.